Estamos llegando a la primera etapa final de este evento. Ya también tenemos aquí seguidores de Birds in Black. Pues bueno, sigamos con la música, con el rock and roll. Birds in Black está en el escenario y... ¡Aplauso, Birds in Black! Buenas noches, Ford Dinastía. Buenas noches, Ford Dinastía. ¿Cómo están? No les escucho. Nosotros somos Birds in Black. Vivimos muy cerca por aquí y les vamos a traer un bonito cover de una gran banda llamada The Beatles. Birds in Black directamente desde Huixquilucan, Estado de México. Muchas gracias. Bueno, sí. Sí, bueno, sí. I guess nobody ever